Shalom, salam damai dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Selamat pagi kepada semua jemaat daripada PCS Kabatasan. Juga selamat pagi kepada semua yang sedang menonton video ini. Untuk renungan pagi setiap hari daripada Gembala Rikson Matangan, Gembala daripada PCS Kabatasan. Saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, kita bersyukur kerana hari ini Tuhan Yesus masih memberikan kita peluang untuk sama-sama kita dapat menikmati keindahan hidup bersama dengan Tuhan Yesus Kristus, bersama dengan saudara kita yang seiman. Saudaraku yang dikasihi dalam nama Yesus, pada hari kemarin saya sudah berkongsi kepada saudara-saudara mengenai hal yang menghakimi daripada khotbah Yesus Kristus di atas bukit. Pada hari ini kita akan berkongsi pula satu lagi pengajaran Tuhan Yesus yang sangat penting, yang ramai tidak tahu. Tetapi perkara ini selalunya dipraktikkan oleh guru-guru di sekolah. Selalunya juga dipraktikkan oleh pengajar-pengajar, sama ada pengajar Kristian ataupun tidak, tanpa disedari. Tetapi hal ini berlaku. Dan saudaraku yang dikasihi dalam nama Yesus, sebenarnya pengajaran ini benar pengajaran daripada Tuhan Yesus Kristus. Kerana itu pengajaran ini sebenarnya jika dipahami dengan jelas, jika dipahami dengan benar, maka dengan itu kita tidak akan pernah kecewa untuk terus mengajar. Kerana ini ajaran Tuhan Yesus Kristus. Kita tidak akan pernah kecewa untuk terus berkongsi sesuatu yang benar. Kita tidak akan pernah kecewa untuk terus berkongsi sesuatu yang bermanfaat. Kita tidak akan pernah bosan, tidak pernah putus asa untuk mengongsikan kebenaran itu. Oleh itu saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, ini saya kongsikan kepada kamu khotbah di bukit daripada Tuhan Yesus Kristus melalui Matius 7 ayat yang ke-6. Satu saja ayat kalau terjemahan bahasa Indonesia. Manakala kalau terjemahan bahasa Malaysia pula, sebenarnya untuk terjemahan bahasa Malaysia sebenarnya dia termasuk di dalam bahagian sebelumnya, itu hal menghakimi. Tetapi saya akan membacakan di dalam terjemahan bahasa Indonesia supaya dia menjadi satu perikop pendek sahaja. Hal yang kudus dan berharga. Tajuknya hal yang kudus dan berharga. Tuhan Yesus berfirman, Tuhan Yesus berkhotbah begini. Jangan kamu memberikan barang yang kudus kepada anjing, dan jangan kamu melemparkan mutiaramu kepada babi, supaya jangan diinjak-injaknya dengan kakinya, lalu ia berbalik mengoyak engkau. Saudaraku yang dikasihi dalam nama Yesus, ayatnya pendek, satu ayat, tetapi sangat mendalam dan perlu dipahami dengan baik. Saudaraku yang dikasihi dalam nama Yesus, perkara yang diajarkan oleh Tuhan Yesus ini bukan sekadar tentang harta. Bukan sekadar sesuatu yang berharga. Tetapi sebenarnya pengajaran Yesus ini juga termasuk segala ilmu yang kita mau kongsikan, termasuklah penginjilan, termasuklah juga perkongsian ilmu-ilmu yang bermanfaat, pengajaran-pengajaran tentang pendidikan, motivasi, counseling, dan semua yang berkenaan dengan sesuatu yang berharga. Sesuatu yang berharga itu tidak semestinya kita boleh nilai dengan wang ringgit. Tetapi sesuatu yang berharga itu senang kita fahami adalah sesuatu yang bermanfaat. Oleh itu saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, Yesus berkata, jangan kamu memberikan barang yang kudus. Sekiranya saya secara pribadi saya menganggap firman Tuhan itu adalah sesuatu yang kudus. Kerana dengan itu saudara, Tuhan Yesus kata jangan beri firman Tuhan itu kepada anjing. Anjing ini melambangkan adalah mereka yang tidak mau paham, tidak mau terima, tidak peduli. Tetapi saudara yang kasih dalam nama Yesus, tetap beri. Tapi selepas itu kalau orang itu tidak mau menerima, jangan lagi peduli. Itu bukan hal kita lagi. Yang penting kita tahu kita sudah berikan. Tetapi kalau dia tidak mau, tak perlu lagi. Lagi satu, saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Kalau sesuatu yang berharga itu, janganlah kita buang masa. Janganlah kita coba untuk berusaha lagi
untuk coba memaksa lagi kepada orang yang tidak mau. Mengapa kita perlu paksa orang kalau dia tidak mau? Tetapi saudara, berlainan dengan keselamatan. Hal keselamatan itu perlu diberikan secara terus dan tidak putus asa. Walau bagaimanapun, hal keselamatan yang suci, hal keselamatan yang murni, hal keselamatan yang kudus itu tidak perlulah kita untuk berusaha sampai merayu-rayu kepada beliau. Tidak perlu. Karena sesuatu yang berharga itu tidak layak untuk diberi kepada anjing, kata Yesus. Nah, ini pengajaran Tuhan Yesus, bukan pengajaran saya ya. Dan jangan kamu melemparkan mutiaramu kepada babi supaya jangan diinjak-injak. Saudara yang dikasih dalam nama Yesus, seorang guru, dia hanya akan lebih bersemangat mengajar anak murid itu sekiranya anak murid yang lemah itu ataupun yang bijak itu lebih ingin mau belajar. Pasti seorang guru akan lebih bersemangat, lebih bermotivasi untuk mengajar. Karena memahami tentang perkara ini, mutiara ilmu yang bermanfaat itu hanya akan menjadi lebih bermanfaat sekiranya benar-benar ingin dipelajari. Saudara yang kasih dalam nama Yesus, firman Tuhan melebihi segala-gala ilmu yang ada di dunia ini. Firman Tuhan adalah puncak kehidupan. Firman Tuhan adalah kekuatan. Firman Tuhan adalah senjata. Firman Tuhan adalah penumpang, pelitup, penutup hidup kita. Oleh itu saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, kita mempunyai tanggung jawab untuk memberikan firman Tuhan kepada semua orang. Tetapi jika firman Tuhan itu dipermainkan, diolok-olokkan, dan tidak dipedulikan, terpulang kepadanya. Dan bagi saya tidak akan pergi lagi kalau diolok-olokkan firman Tuhan itu. Tetapi kalau dia tidak dapat menerima pada ketika itu, oke, mungkin ada peluang seterusnya. Tetapi kalau diolok-olokkan, biarlah Tuhan yang menghakimi dia. Biarlah Tuhan yang melihat dia. Menghakimi bukan hak saya karena saya berdosa. Saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, saya berharap Tuhan Yesus memberikan kita hari yang indah hari ini. Saya berharap semoga Tuhan Yesus memberkati kita dengan berkat yang berkelimpahan. Saya berharap dan berdoa semua jemaat Tuhan di PCS Kabatasan akan terus berada dalam keadaan yang sangat-sangat penuh dengan sukacita, damai, sejahtera. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Saya berdoa semoga hari ini hari yang penuh dengan keindahan daripada Tuhan Yesus. Pastinya Tuhan bersama-sama dengan kita. Kita jumpa lagi. Saya Gembala Rickson Matangan mengucapkan shalom kepada seluruh jemaat di PCS Kabatasan. Terima kasih, kita jumpa lagi pada renungan pada esok hari. Bye-bye.